Иртнӗ ӗмӗр ҫурринче анлӑ сарӑлнӑ тимуровецсен юхӑмӗ пирки аслӑрах ӑрури ҫынсем лайӑх астӑваҫҫӗ. Сӗтев илессишӗн ҫунман яш-кӗрӗме ҫитӗнтерес туртӑм паян та иксӗлмен. Калӑпӑр, 2018-мӗш ҫула Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ тесе йышӑнни те ҫамрӑксене ҫак юхӑма явӑҫтарас тенинех ҫирӗплетет. Чӑваш Республикин хальхи историйӗн архивӗ вара иртнӗ ӗмӗрти тимуровецсемпе паллаштарать. Совет саманинче вӗсене палламан ҫын та пулман. Аркадий Гайдар ҫыравҫӑн Тимурпа команди хайлавӗнчи сӑнарсен тивлечӗпе ҫӗршывра чӑн-чӑн тимуровецсем тупӑнаҫҫӗ. Ял-сала таврашӗнче чӑмӑртанакан яш-кӗрӗм ушкӑнӗсем ӑмӑртмалла тенӗ пек кӳршӗ-аршине уйрӑмах ват ҫынсене кил-тӗрӗшри ӗҫпе пулӑшма пикенеҫҫӗ. Вут-шанкӑ татса, шыв туртса пама хапӑл ачасемпе ҫамрӑксем Чӑвашра та пулнӑ паллах. Пионер сасси хаҫатри статьясем вӑрҫӑ ветеранӗсене, тӑлӑха юлнӑ арӑмсене ырӑ кӑмӑллӑ яш-кӗрӗм пулӑшма тарават пулнине ӗнентереҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ юхӑм чӗрӗлтӗр тесе Чӑваш патшалӑх архивӗнче тӑрӑшакансем те волонтерсен урокӗсене йӗркелеҫҫӗ. Тимуровецсем тупӑнасса шанса викторинӑсем те ирттернӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем пирки тӗплӗнрех пӗлес текенсемшӗн кунти алӑк яланах уҫӑ.